ಓಂ ಶ್ರೀ ಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ. ಹರಿ ಓಂ. ಸರ್ವಮಂಗಲ ಮಾಂಗಲ್ಯೆ ಶಿವೆ ಸರ್ವಾರ್ಥ ಸಾಧಿಕೆ ಶರಣ್ಯೆ ತ್ರ್ಯಂಬಕೆ ಗೌರಿ ನಾರಾಯಣಿ ನಮೋಸ್ತುತೆ. ಸೃಷ್ಟಿ ಸ್ಥಿತಿ ವಿನಾಶಾನಾಂ ಶಕ್ತಿಭೂತೆ ಸನಾತನಿ ಗುಣಾಶ್ರಯೇ ಗುಣಮಯೇ ನಾರಾಯಣಿ ನಮೋಸ್ತುತೆ. ನಮೋ ದೇವ್ಯೈ ಮಹಾದೇವ್ಯೈ ಶಿವಾಯೈ ಸತತಂ ನಮಃ. ನಮಃ ಪ್ರಕೃತ್ಯೈ ಭದ್ರಾಯೈ ನಿಯತಾಃ ಪ್ರಣತಾಸ್ಮತಾಂ. Namaste Sarvebhyah. Welcome to one and all for today's class. In this class, let's learn how to recite Sri Devi Mahatmya. And let's continue with our shloka number 63, 64 together combined. 63, 64, 65 combined together. Anuradha Narayanan Bhagini. Anuradha Narayanan Bhagini. महोदय. ऋषिरुवाच ऋषिरुवाच नित्यैव सा जगन्मूर्ति. I will take only that much because it is continuous. Okay. नित्यैव सा जगन्मूर्ति. नित्यैव सा जगन्मूर्ति. नित्यैव सा जगन्मूर्तिस्. नित्यैव सा जगन्मूर्तिस्. नित्यैव सा जगन्मूर्तिस्. तया सर्वमिदं ततं. तया सर्वमिदं ततं. तया सर्वमिदं ततं. Now you will say continuously. नित्यैव सा जगन्मूर्तिस्तया सर्वमिदं ततं. नित्यैव सा जगन्मूर्तिस्तया सर्वमिदं ततं. नित्यैव सा जगन्मूर्तिस्तया सर्वमिदं ततं. Here also the same way. तथापि तत् समुत्पत्तिर्. तथापि तत् समुत्पत्तिर्. बहुधा श्रूयतां मम. बहुधा श्रूयतां मम. बहुधा श्रूयतां मम. तथापि sorry, I don't know why. तथापि तत् समुत्पत्तिर्बहुधा श्रूयतां मम. तथापि तत् समुत्पत्तिर्बहुधा श्रूयतां मम. बहुधा धा is दीर्घ and महाप्राण. Okay. तथापि तत् समुत्पत्तिर्बहुधा श्रूयतां मम. तथापि तत् समुत्पत्तिर्बहुधा श्रूयतां मम. उत्तमं भगिनि. Radha Bhushan Bhagini. नमस्ते सर. ऋषिरुवाच नित्यैव सा जगन्मूर्तिस्. नित्यैव सा जगन्मूर्तिस्. नित्यैव सा जगन्मूर्तिस्. यै and यावत् ಎರಡು. तया सर्वमिदं ततं. तया सर्वमिदं ततं. तया सर्वमिदं ततं. तथापि तत् समुत्पत्तिर्. तथापि सर्वमुत्पत्तिर्. तथापि तत्सर्व. तथापि ಒಂದೇ ಹೇಳಿ ಎರಡು ಸತಿ. तथापि तत् समुत् पत्तिर् तत्समुत्पत्तिर्.
ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಮಾಡಿ. ಬಹುಧಾ ಶ್ರೂಯತಾಂ ಮಮ. ಬಹುಧಾ ಶ್ರೂಯತಾಂ ಮಮ. ಬಹುಧಾ ಶ್ರೂಯತಾಂ ಮಮ. ನೀವು ಒಂದ್ ಲೈನ್ ಹೇಳ್ತೀರಾ ಈಗ? ಮೊದಲನೇದ ಮೊದಲನೇದು ಎರಡನೇದು. ನಿತ್ಯೈವ ಸಾ ಜಗನ್ಮೂರ್ತಿಸ್ತಯಾ ಸರ್ವಮಿದಂ ತತಂ. ನಿಸ್ಸೈವ ಸ ಜಗತ್ ನಿಸ್ಸೈವ ಹೇಳ್ಬೇಡಿ, ನಿತ್ಯೈವ. ನಿತ್ಯೈವ ಸ ಜಗತ್ಸ್ಫೂರ್ತಿ ತಯಾ ಸರ್ವಮಿದಂ ತತಂ. ನಿಧಾನವಾಗಿ ಹೇಳಿ. ಜಗನ್ಮೂರ್ತಿಸ್. ಜಗನ್ಮೂರ್ತಿಸ್ತಯಾ ಸರ್ವಮಿದಂ ತತಂ. ತಥಾಪಿ ಸಮುತ್ಪತ್ತಿರ್ಬಹುಧಾ. ಅಷ್ಟೇ ಹೇಳಿ ನೀವು. ತಥಾಪಿ ಸತ್ ಸರ್ವಮುತ್ಪತ್ತಿರ್. ತತ್ ಸಮುತ್ಪತ್ತಿರ್. ತಥಾಪಿ ತತ್ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ತಥಾಪಿ ನಿಧಾನಕ್ಕೆ ಹೇಳಿ. ತಥಾಪಿ ತತ್ ಸಮುತ್ಪತ್ತಿರ್. ತಥಾಪಿ ತತ್ ಸಮುತ್ಪತ್ತಿರ್ ಬಹುಧಾ ಶ್ರೂಯತಾಂ ಮಮ. ಬಹುಧಾ ಶ್ರೂಯತಾಂ ಮಮ. Practice ಮಾಡಿ. There are so many people who are, please kindly mute yourself so that the person whom we have asked, they will be able to recite. Yeah. ಕಿರಣ್ ಕಾಳೆ ಭಗಿನಿ. ಕಿರಣ್ ಕಾಳೆ ಭಗಿನಿ. One line two times, Bhagini. Rishi, one line two times. ಋಷಿರುವಾಚ. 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 ನಿತ್ಯೈವ ಸಾ ಜಗನ್ಮೂರ್ತಿಸ್ತಯಾ ಸರ್ವಮಿದಂ ತತಂ. ನಿತ್ಯೈವ ಸಾ ಜಗನ್ಮೂರ್ತಿಸ್ತಯಾ ಸರ್ವಮಿದಂ ತತಂ. ನಿತ್ಯೈವ ಸಾ ಜಗನ್ಮೂರ್ತಿಸ್ತಯಾ ಸರ್ವಮಿದಂ ತತಂ. ನಿತ್ಯೈವ ಸಾ ಮೂರ್ತಿರ್, yes, sorry. ನಿತ್ಯೈವ ಸಾ ಜಗನ್ಮೂರ್ತಿಸ್ತಯಾ ಸರ್ವಮಿದಂ ತತಂ. ನಿತ್ಯೈವ ಸಾ ಜಗನ್ಮೂರ್ತಿಸ್ತಯಾ ಸರ್ವಮಿದಂ ತತಂ. ತಥಾಪಿ ತತ್ ನಿತ್ಯೈವ ಸಾ ಸಮುತ್ಪತ್ತಿ. ಜಗನ್ಮೂರ್ತಿ. Okay, ತಥಾಪಿ ತತ್ ಸಮುತ್ಪತ್ತಿರ್ಬಹುಧಾ ಶ್ರೂಯತಾಂ ಮಮ. ತಥಾಪಿ ತತ್ ಸಮುತ್ಪತ್ತಿರ್ಬಹುಧಾ ಶ್ರೂಯತಾಂ ಮಮ. ತಥಾಪಿ ತತ್ ಸಮುತ್ಪತ್ತಿರ್ಬಹುಧಾ ಶ್ರೂಯತಾಂ ಮಮ. ಉತ್ತಮ ಭಗಿನಿ. ಪಂಕಜ ತುಳಸಿರಾಮ್ ಭಗಿನಿ. Yes, Mahoday. One line two times. ಋಷಿರುವಾಚ. ನಿತ್ಯೈವ ಸಾ ಜಗನ್ಮೂರ್ತಿಸ್ತತಾ. Sorry. ನಿತ್ಯೈವ ಸಾ ಜಗನ್ಮೂರ್ತಿಸ್ತಯಾ ಸರ್ವಮಿದಂ ತತಂ. I don't know what is the problem. ಋಷಿರುವಾಚ. ನಿತ್ಯೈವ ಸಾ ಜಗನ್ಮೂರ್ತಿಸ್ತಯಾ ಸರ್ವಮಿದಂ ತತಂ. ನಿತ್ಯೈವ ಸಾ ಜಗನ್ಮೂರ್ತಿಸ್ತಯಾ ಸರ್ವಮಿದಂ ತತಂ. ತಥಾಪಿ ತತ್ ಸಮುತ್ಪತ್ತಿರ್ಬಹುಧಾ ಶ್ರೂಯತಾಂ ಮಮ. ತಥಾಪಿ ತತ್ ಸಮುತ್ಪತ್ತಿರ್ಬಹುಧಾ ಶ್ರೂಯತಾಂ ಮಮ. ತಥಾಪಿ ತತ್ ಸಮುತ್ಪತ್ತಿರ್ಬಹುಧಾ ಶ್ರೂಯತಾಂ ಮಮ. ಉತ್ತಮ ಭಗಿನಿ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ವಿಜಯಲಕ್ಷ್ಮಿ ರಾಮಮೂರ್ತಿ ಭಗಿನಿ. ಋಷಿರುವಾಚ. ಋಷಿರುವಾಚ. ನಿತ್ಯೈವ ಸಾ ಜಗನ್ಮೂರ್ತಿಸ್ತಯಾ ಸರ್ವಮಿದಂ ತತಂ. ತಥಾಪಿ ತತ್ ಸಮುತ್ಪತ್ತಿರ್ಬಹುಧಾ ಶ್ರೂಯತಾಂ ಮಮ. ऋषिरुवाच. नित्यैव सा जगन्मूर्तिस्तया सर्वमिदं ततं. तथापि तत् समुत्पत्तिर्बहुधा श्रूयतां मम. ऋषिरुवाच. नित्यैव सा जगन्मूर्तिस्तया सर्वमिदं ततं. तथापि तत् समुत्पत्तिर्बहुधा श्रूयतां मम. ಉತ್ತಮ ಭಗಿನಿ. ಸಿ.ಎಸ್. ವಿಜಯಲಕ್ಷ್ಮಿ ಭಗಿನಿ. ಫುಲ್ ಶ್ಲೋಕ ಭಗಿನಿ. ಋಷಿರುವಾಚ. ನಿತ್ಯೈವ ಸಾ ಜಗನ್ಮೂರ್ತಿಸ್ತಯಾ ಸರ್ವಮಿದಂ ತತಂ. ತಥಾಪಿ ತತ್ ಸಮುತ್ಪತ್ತಿರ್ಬಹುಧಾ ಶ್ರೂಯತಾಂ ಮಮ. ಋಷಿರುವಾಚ. ನಿತ್ಯೈವ ಸಾ ಜಗನ್ಮೂರ್ತಿಸ್ತಯಾ ಸರ್ವಮಿದಂ ತತಂ. ತಥಾಪಿ ತತ್ ಸಮುತ್ಪತ್ತಿರ್ಬಹುಧಾ ಶ್ರೂಯತಾಂ ಮಮ. ಉತ್ತಮ ಭಗಿನಿ. ವೆರಿ ನೈಸ್. Rishi, Medha Rishi continues to explain about the Mahamaya Devi. Indeed, she is eternal, the very embodiment of the world.
He is the completely covered the world. By her, all this universe, that is this world, is created. Nevertheless, I will explain her powers, or which are many, many, many. Hear them very calmly. He says to Maharaja and the Medhas. We'll move on to the next one. Vaishya. Vaishya and the Maharaja are hearing the Rishi Muni what he says. We'll move on to the next sloka, sloka number 66. A.V. Jayashree Bhagini. A.V. नमस्ते Jayashree. महोदय नमस्ते महोदय देवानां कार्यसिद्ध्यर्थ देवानां कार्यसिद्ध्यर्थ माविर्भवति सा यदा माविर्भवति सा यदा Now the karya siddhyartam avirbhavati. Actually it is karya siddhyartam avirbhavati, but we will not pronounce the avirbhavati. Mavirbhavati. So karya siddhyartam, that is karya siddhyartam avirbhavati. We are going to say karya siddhyartam avirbhavati. So let us split it and we'll recite 2 times Bhagini, then we will continue. Okay? Karya siddhyartam avirbhavati. Karya siddhyartam avirbhavati. Can you pronounce that? कार्यसिद्ध्यर्थम् आविर्भवति Don't say ma. Mam, half ma. Say ma only. Karya siddhyartam ma. Ma is Dirgha. कार्यसिद्ध्यर्थम् आविर्भवति. Now I am going to recite the whole line. You have to recite. Devanam karya siddhyartam avirbhavati sa yada. देवानां कार्यसिद्ध्यर्थमाविर्भवति सा यदा देवानां कार्यसिद्ध्यर्थमाविर्भवति सा यदा उत्तमं भगिनि उत्पन्नेति तदा लोके उत्पन्नेति तदा लोके सा नित्याप्यभिधीयते सा नित्याप्यभीतीयते उत्तमं भगिनि. Now will you be able to recite the whole line now? उत्पन्नेति तदा लोके सा नित्याप्यभिधीयते उत्पन्नेति तदा लोके सा नित्याप्यभिधीयते उत्पन्नेति तदा लोके सा नित्याप्यभिधीयते उत्तमं भगिनि. Very nice. Devika Bhagini. Devika Bhagini. Yes, Bhavan. देवानां कार्यसिद्ध्यर्थ देवानां कार्यसिद्ध्यर्थ देवानां कार्यसिद्ध्यर्थ माविर्भवति सा यदा माविर्भवति सा यदा Now I'm going to recite the whole line. Devanam karya siddhyartam avirbhavati sa yada. देवानां कार्यसिद्ध्यर्थम् आविर्भवति सा यदा Uttama. देवानां कार्यसिद्ध्यर्थम् आविर्भवति सा यदा Uttama bhagini. We don't drag too much. We is Hrasva. Utpanneti tada loke. उत्पन्नेति तदा लोके सा नित्याप्यभिधीयते Now I am going to recite one whole line. Utpanneti tada loke sa nityapyabhidhiyate. उत्पन्नेति तदा लोके सा नित्याप्यभिधीयते उत्पन्नेति तदा लोके सा नित्याप्यभिधीयते Uttamam bhagini, but it utpanneti, not utpannedi. उत्पन्नेति Uttamam bhagini, very nice. ओके भाई उत्पन्नेति Girija B Bhagini. नमस्ते जी
One line, two times. Devanam karya siddhyartamavirbhavati sayada. देवानां कार्यसिद्ध्यर्थमाविर्भवति सा यदा देवानां कार्यसिद्ध्यर्थमाविर्भवति सा यदा उत्पन्नेति तदा लोके सा नित्याप्यभिधीयते. उत्पन्नेति तदा लोके सा नित्याप्यभिधीयते उत्पन्नेति तदा लोके सा नित्याप्यभिधीयते. उत्तमं भगिनि. Prema Koteshwaran Bhagini. Yes, Mugodeya. One line, two times. Devanam karya siddhyartamavirbhavati sayada. Devanam karya siddhyartamavirbhavati sayada. Devanam karya siddhyartamavirbhavati sayada. उत्पन्नेति तदा लोके सा नित्याप्यभिधीयते. उत्पन्नेति तदा लोके सा नित्याप्यभिधीयते. नित्या नित्या ओके. उत्पन्नेति तदा लोके उत्पन्नेति तदा लोके उत्पन्नेति तदा लोके सानिध्याभ्यभिधीयते. You practice every day tha begini, then you will get it. Nidya is not there. Utpanneti, try once more. उत्पन्नेति तदा लोके सानिध्याभ्यभिधीयते. Practice pannunga begini that one tha. Okay. Rupa Mukherjee Bhagini. Devanam karya siddhyartamavirbhavati sayada utpanneti tada loke sa nityapyabhidhiyate. Devanam karya siddhyartamavirbhavati sayada utpanneti tada loke sa nityapyabhidhiyate. Devanam karya siddhyartamavirbhavati sayada उत्पन्नेति तदा लोके सा नित्याप्यभिधीयते. Uttama Bhagini, very nice. The Rishimuni continue. No, full shloka. Oh, sorry. Renu Joshi Bhagini. Namaste Guruji. Full shloka. Yeah. Devanam karya siddhyartamavirbhavati sayada उत्पन्नेति तदा लोके सा नित्याप्यभिधीयते. देवानां कार्यसिद्ध्यर्थमाविर्भवति सा यदा उत्पन्नेति तदा लोके सा नित्याप्यभिधीयते. Uttama Bhagini, very nice. In this sloka, the Rishimuni continues to say that when gods want to accomplish any tough work or the task, she will appear in this world and help them for the betterment of the world. This Devi will come to the world whenever it is needed and helps the god to do their work. We'll move on to the next shloka, 67. Vijaya Chakrapani Bhagini. Namaste Mahodaya. Yoga nidram yada vishnur. Yoga nidram yada vishnur. Yoga nidram yada vishnur. Jagatye karnavikrute. Jagatye karnavikrute. Jagatye karnavikrute. This Vishnur Jagatye Karnavikrute, it is one word. So we'll recite the whole line beginning. Yoga nidram yada Vishnur Jagatye Karnavikrute. Yoga nidram yada Vishnur Jagatye Karnavikrite. Yoga nidram yada Vishnur Jagatye Karnavikrite. Uttama. A is the second A. Astirya here also Shesham Abhajat Kalpante. We are not going to split it. We will just, I will help you Shesham, but Bhajat Kalpante. Astirya Shesham Abhajat. Astirya Shesham Abhajat.
आस्तीर्यशेषमभजत् कल्पान्ते भगवान् प्रभुः कल्पान्ते भगवान् प्रभुः कल्पान्ते भगवान् प्रभुः. Now we'll recite Shesham Abhajat Kalpante is one, this one we will recite once more, one line. Astirya Shesham Abhajat Kalpante Bhagavan Prabhu. आस्तीर्यशेषमभजत् कल्पान्ते भगवान् प्रभुः आस्तीर्यशेषमभजत् कल्पान्ते भगवान् प्रभुः. Uttamam Bhagini. Vidya Prabhu Bhagini. नमस्ते महोदय. नमस्ते भगिनी. Yoganidram Yada Vishnur. योगनिद्रां यदा विष्णोर् योगनिद्रां यदा विष्णोर् Jagatye Karnavikృతే. जगत्ये कार्णवीकृते जगत्ये कार्णवीकृते. Now Vishnu Jagatye Karnavikృతే is one word, so we will recite the whole line. Yoga Nidram Yada Vishnur Jagatye Karnavikృతే. योगनिद्रां यदा विष्णो जगत्ये Vishnu, don't say कार्णवीकृते. Vishnur. ओके. योगनिद्रां यदा विष्णोर्जगत्ये कार्णवीकृते योगनिद्रां यदा विष्णो जगत्ये कार्णवीकृते. Bhagini, I am not able to hear that ra sound, ear sound. Anyway, you practice. Astirya Shesham Abhajat. आस्तीर्यशेषमभजत् आस्तीर्यशेषमभजत् Kalpante Bhagavan Prabhuः. कल्पान्ते भगवान् प्रभुः कल्पान्ते भगवान् प्रभुः. Astirya Shesham Abhajat Kalpante Bhagavan Prabhuः. आस्तीर्यशेषमभजत् कल्पान्ते भगवान् प्रभुः आस्तीर्यशेषमभजत् कल्पान्ते भगवान् प्रभुः. Uttamam Bhagini, but practice, huh? धन्यवाद. यस भगिनी. Devasena Bhagini. Devasena Bhagini. One line two times. One line two times. Yoga Nidram Yada Vishnur Jagatye Karnavikృతే. योगनेत्रां यदा विष्णुर्जगत्ये कार्णवीकृते योगनेत्रां यदा विष्णुर्जगत्ये कार्णवीकृते. Uttamam. Astirya Shesham Abhajat Kalpante Bhagavan Prabhuः. आस्तीर्यशेषमभजत् कल्पान्ते भगवान् प्रभुः आस्तीर्यशेषमभजत् कल्पान्ते भगवान् प्रभुः. Uttamam Bhagini. Yes, Vimala Bhagini. Yes, Mahoday. Yoga Nidram Yada Vishnur Jagatye Karnavikృతే. One line two times. योगनिद्रां यदा विष्णुर्जगत्ये कार्णवीकृते योगनिद्रां यदा विष्णुर्जगत्ये कार्णवीकृते. Astirya Shesham Abhajat Kalpante Bhagavan Prabhuः. आस्तीर्यशेषमभजत् कल्पान्ते भगवान् प्रभुः आस्तीर्यशेषमभजत् कल्पान्ते भगवान् प्रभुः. Uttamam Bhagini. Shyamala V Bhagini. Shyamala V Bhagini. यस महोदय. Yoga Nidram Yada Vishnur Jagatye Karnavikృతే. Astirya Shesham Abhajat Kalpante Bhagavan Prabhuः. योगनिद्रां यदा विष्णुर्जगत्ये कार्णवीकृते आस्तीर्यशेषमभजत् कल्पान्ते भगवान् प्रभुः. योगनिद्रां यदा विष्णुर्जगत्ये कार्णवीकृते
आस्तीर्यशेषमभजत् कल्पान्ते भगवान् प्रभुः. Uttamam Bhagini, very nice. Ujjwala Kiran Bhagini. योगनिद्रां यदा विष्णुर्जगत्येकार्णवीकृते आस्तीर्यशेषमभजत् कल्पान्ते भगवान् प्रभुः. योगनिद्रां यदा विष्णुर्जगत्येकार्णवीकृते आस्तीर्यशेषमभजत् कल्पान्ते भगवान् प्रभुः. Uttamam Bhagini, very nice. The Rishi Muni continues to explain at the end of a cosmic cycle, that is Kalpante, when the Kalpa ends here in our world, end of one day of the Lord Brahma, when the world has become a single ocean, there is no Bhumi at that time. The divine God of Lord Vishnu, entering his mystic sleep, that is Yoga Nidra, reclined upon the serpent's Shesha, having made him his couch. So he make the snake Shesha as the couch, that is bed, and he is sleeping on the Yoga Nidra. Let's move on to the next one, shloka number 68. Vidya Lakshmi Bhagini. Yes, Mahodaya. Tada dvavasurau ghorau. तदा द्वावसुरौ घोरौ Vikhyatau madhukaitabhau. विख्यातौ मधुकैटभौ Uttamam. Vishnukarnamalodbhutau. विष्णुकर्णमलो Malod. Vishnukarnamalodbhutau. Here he has missed one the. विष्णुकर्णमलो Not malo, malodbhutau. विष्णुकर्णमलोद्भूतौ Hantum brahmanamudyatau. हन्तुं ब्रह्माणमुद्यतौ Uttamam Bhagini. Saroja Jeevan Bhagini. Saroja Jeevan Bhagini. Geeta Sridhar Bhagini. Yes, Mahodaya. Namaste, Mahodaya. Tada dvavasurau ghorau. तदा द्वावसुरौ घोरौ Vikhyatau madhukaitabhau. विख्यातौ मधुकैडभौ Vishnukarnamalodbhutau. विष्णुकर्णमलोद्भूतौ Hantum brahmanamudyatau. हन्तुं ब्रह्माणमुद्यतौ Uttamam Bhagini. Saroja Jeevan Bhagini. Aruna Ishwar Bhagini. Namaste. One line two times. Tada dvavasurau ghorau vikhyatau madhukaitabhau. तथा द्वावसुरौ घोरौ विख्यातौ मधुकैटभौ तथा द्वावसुरौ घोरौ विख्यातौ मधुकैटभौ Vishnukarnamalodbhutau hantum brahmanamudyatau.
विष्णुकर्णो मलोद्भूत Karna is not there. Vishnu Karna Malodbhutau. विष्णुकर्णमलोद्भूतौ हन्तुं ब्रह्माणमुद्यतौ विष्णुकर्णो मलोद्भूतौ हन्तुं ब्रह्माणमुद्यतौ. Again, you made the same mistake. Karna. Vishnu Karna. Vishnukarna It's okay. मलोद्भूतौ हन्तुं ब्रह्माणमुद्यतौ. Practice. Geeta Sridhar Bhagini. Geeta Sridhar Bhagini. Swati R Bhagini. 1 line 2 times only. Tada dvavasurau ghorau vikhyatau madhukaitabhau. तदा द्वावसुरौ घोरौ विख्यातौ मधुकैटभौ तदा द्वावसुरौ घोरौ विख्यातौ मधुकैटभौ. Uttamam. Vishnukarnamalodbhutau hantum brahmanamudhyatau. विष्णुकर्णमलोद्भूतौ हन्तुं ब्रह्माणमुद्यतौ विष्णुकर्णमलोद्भूतौ हन्तुं ब्रह्माणमुद्यतौ. Uttamam Bhagini, very nice. Sukanya Nagaraj Bhagini. Sukanya Nagaraj Bhagini. नमस्ते महोदय. तदा द्वावसुरौ घोरौ विख्यातौ मधुकैटभौ विष्णुकर्णमलोद्भूतौ हन्तुं ब्रह्माणमुद्यतौ. तदा द्वावसुरौ घोरौ विख्यातौ मधुकैटभौ विष्णुकर्णमलोद्भूतौ हन्तुं ब्रह्माणमुद्यतौ. तदा द्वावसुरौ घोरौ विख्यातौ मधुकैटभौ विष्णुकर्णमलोद्भूतौ हन्तुं ब्रह्माणमुद्यतौ. उत्तमं भगिनि. धन्यवादः भगिनि. Jagadishwaru Babu Bhagini. Full shloka. तदा द्वावसुरौ घोरौ विख्यातौ मधुकैटभौ विष्णुकर्णमलोद्भूतौ हन्तुं ब्रह्माणमुद्यतौ. तदा द्वावसुरौ घोरौ विख्यातौ मधुकैटभौ विष्णुकर्णमलोद्भूतौ हन्तुं ब्रह्माणमुद्यतौ. उत्तमं भगिनि. In this shloka, the Rishimuni continues to explain that then two fierce demons known as Madhu and Kaitaba, who had originated from the earwax of Vishnu, became intent of killing Lord Brahma. The two demons, Rakshasas, were born from the wax of the Vishnu when he is sleeping without his knowledge. They just came out and they tried to attack Lord Brahma, and because they were very powerful, they wanted to kill Brahma and take his position. Let's move on to the next one, shloka number 69. Kamalam Jagadishan Bhagini. Yes, Bhagini. Now I will recite with the pada dividing, that is Vishnoho, but when we are chanting the full line, it is remove the visarga and add half sa. Sanabhikamale Vishnoho. Tata Kama, sorry. Sanabhikamale Sanabhikamale Vishnoho. Sanabhikamale Vishnu. Vishnoho. Because we are dividing the pada. Vishnoho. Sanabhikamalo Kamale Vishnoho. Sthito Brahma Prajapatihi. Sthito Brahma Prajapatihi. Sthito Brahma Prajapatihi. Drishtva tavasurau chograu. Drishtva tavasurau chograu. Drishtva na tavasurau chograu. Prasuptam cha janardanam. Prasuptam cha janardanam.
प्रसुप्तं च जनार्दनम्. उत्तमं भगिनि. राधा राणी सन्नो भगिनी. राधा राणी भगिनी. सनाभिकमले विष्णोः. You can't hear भगिनी. राधा राणी भगिनी. रमा लक्ष्मी भगिनी. आं भगिनि. सनाभिकमले विष्णोः. सनाभिकमले विष्णोः. सनाभिकमले विष्णोः. स्थितो ब्रह्मा प्रजापतिः. स्थितो ब्रह्मा प्रजापतिः. स्थितो ब्रह्मा प्रजापतिः. दृष्ट्वा तावसुरौ चोग्रौ. दृष्ट्वा तावसुरौ चोग्रौ. दृष्ट्वा तावसुरौ चोग्रौ. प्रसुप्तं च जनार्दनम्. प्रसुप्तं स जनार्दनम्. प्रसुप्तं स जनार्दनम्. उत्तमं भगिनि. रमा लक्ष्मी भगिनी. Just now recited. He recited just now. She just now Oh, recited. sorry. Rajeshwari Shivashankar Bhagini. Namaste, Babu. One line 2 times, Bhagini. And Vishnu, now we are not going to pronounce Vishnu. It is next letter is half sa. Sanabhikamale Vishnu sthito Brahma Prajapatihi. सनाभिकमले विष्णु स्थितो ब्रह्मा प्रजापतिः. सनाभिकमले विष्णु स्थितो ब्रह्मा प्रजापतिः. दृष्ट्वा तावसुरौ चोग्रौ प्रसुप्तं च जनार्दनम्. दृष्ट्वा तावसुरौ चोग्रौ प्रसुप्तं च जनार्दनम्. दृष्ट्वा तावसुरौ चोग्रौ प्रसुप्तं च जनार्दनम्. उत्तमं भगिनि. राजलक्ष्मी भगिनी. राजलक्ष्मी. सनाभिकमले विष्णो स्थितो ब्रह्मा प्रजापतिः. सनाभिकमले विष्णो स्थितो ब्रह्मा प्रजापतिः. सनाभिकमले विष्णो स्थितो ब्रह्मा प्रजापतिः. उत्तमं. दृष्ट्वा तावसुरौ चोग्रौ प्रसुप्तं च जनार्दनम्. दृष्ट्वा तावसुरौ चोग्रौ प्रसुप्तं च जनार्दनम्. दृष्ट्वा तावसुरौ चोग्रौ. दृष्ट्वा first you pronounce तावसुरौ. दृष्ट्वा तावसुरौ चोग्रौ प्रसुप्तं च जनार्दनम्. दृष्ट्वा तावसुरौ चोग्रौ प्रसुप्तं च जनार्दनम्. दृष्ट्वा तावसुरौ चोग्रौ प्रसुप्तं च जनार्दनम्. उत्तमं भगिनि. रमादेवी खड्डी भगिनी. सनाभिकमले विष्णो स्थितो ब्रह्मा प्रजापतिः. दृष्ट्वा तावसुरौ चोग्रौ प्रसुप्तं च जनार्दनम्. सनाभिकमले विष्णो स्थितो ब्रह्मा प्रजापतिः. दृष्ट्वा तावसुरौ चोग्रौ प्रसुप्तं च जनार्दनम्. सनाभिकमले विष्णो स्थितो ब्रह्मा प्रजापतिः. दृष्ट्वा तावसुरौ चोग्रौ प्रसुप्तं च जनार्दनम्. उत्तमं भगिनि. वेरी नैस्. धन्यवादः भगिनि. जी. Rishimani continues to full shloka. Oh, full shloka. Very sorry. Go ahead. Explain one again. Rupa Mahendra Bhagini. Rupa Mahendra.
सनाभिकमले विष्णो स्थितो ब्रह्मा प्रजापतिः दृष्ट्वा तावसुरौ चोग्रौ प्रसुप्तं च जनार्दनम् सनाभिकमले विष्णो स्थितो ब्रह्मा प्रजापतिः दृष्ट्वा तावसुरौ चोग्रौ प्रसुप्तं च जनार्दनम् उत्तमं भगिनि. The Rishi Muni continues to explain that situated in the noble lotus of Vishnu from the Garbha, Nabhi Kamalau, from the Nabhi, the Kamala comes. It is Brahma is sitting on that. The Lord creates creatures, the Lord of creatures. He is called Prajapati. Brahma is called Prajapati. He is having the work of creating all of us. Having seen those two fierce demons, two Rakshasas, and also Janardana is sleeping. What should I do now? So he is getting afraid. Let's move on to the next one. Shloka number 70. Sri Nitya Ganesh Bhagini. Namaste Bhagini. Here also the same case. Tam, I will stop it, and then ekagra. But when we are reciting tam ekagra hridaya sthitah. Tushtavayoga nidram tam. तुष्टावयोगनिद्रां तां तुष्टावयोगनिद्रां तां Ekagra hridaya sthitah. एकाग्रहृदयस्थितः एकाग्रहृदयस्थितः. So when we are reciting the entire line, tam ekagra, no splitting, okay? We will recite the line full completely. Tushtavayoga nidram tam ekagra hridaya sthitah. तुष्टावयोगनिद्रां तामेकाग्रहृदय तुष्टावयोगनिद्रां तामेकाग्रहृदयस्थितः तुष्टावयोगनिद्रां तामेकाग्रहृदयस्थितः. उत्तमं भगिनि. विबोधनार्थाय हरेर् विबोधनार्थाय हरेर् विबोधनार्थाय हरेर् हरिनेत्रकृतालयम् हरिनेत्रकृतालयम् हरिनेत्रकृतालयम्. Here also the same case. Harer Hari Netra Kritalayam. No dvitvam between Netra and Kritalayam. Harer Hari Netra Kritalayam. Vibodhanartaya Harer Hari Netra Kritalayam. विबोधनार्थाय हरेर् हरिनेत्रकृतालयम् विबोधनार्थाय हरेर् हरिनेत्रकृतालयम्. Uttamam Bhagini. No dvitvam between Netra and Kritalayam. Sri Vidya Prasad Bhagini. Yes, Lord. One line, two times. Tushtavayoga nidram tam ekagra hridaya sthitah. तुष्टावयोगनिद्रां तामेकाग्रहृदयस्थितः तुष्टावयोगनिद्रां तामेकाग्रहृदयस्थितः. विबोधनार्थाय हरेर् हरिनेत्रकृतालयम् लयाम्. विबोधनार्थाय हरेर् हरिनेत्रकृतालयाम् विबोधनार्थाय हरेर् हरिनेत्रकृतालयाम्. Uttamam Bhagini. Krutalayam. Ya and la, ta, both are dirgha. Shubha Narayanan Bhagini. One line, two times. Yes, ma'am. तुष्टावयोग निद्रां तामेकाग्र हृदय स्थितः. तुष्टावयोगनिद्रां तामेकाग्रहृदयस्थितः तुष्टावयोगनिद्रां तामेकाग्रहृदयस्थितः. विबोधनार्थाय हरेर्हरिनेत्रकृतालयाम्. विबोधनार्थाय हरेर्हरिनेत्रकृतालयाम् विबोधनार्थाय हरेर्हरिनेत्रकृतालयाम्. उत्तमं भगिनि. Jai Shri Arvind Bhagini. Jai Shri Arvind Bhagini.
Nagamani Venkatesh Bhagini. नमस्ते महोदय। तुष्टावयोगनिद्रां तामेकाग्रहृदयस्थितः विबोधनार्थाय हरेर्हरिनेत्रकृतालयाम्। तुष्टावयोगनिद्रां तामेकाग्रहृदयस्थितः विबोधनार्थाय हरेर्हरिनेत्रकृतालयाम्। तुष्टावयोगनिद्रां तामेकाग्रहृदयस्थितः विबोधनार्थाय हरेर्हरिनेत्रकृतालयाम्। उत्तमं भगिनि। धन्यवादः। Venkat Mahodaya. Venkat Somasundaram Mahodaya. नमस्कार। तुष्टावयोगनिद्रां तुष्टावयोगनिद्रां तामेकाग्रहृदयस्थितः विबोधनार्थाय हरेर्हरिनेत्रकृतालयाम्। तुष्टावयोगनिद्रां तामेकाग्रहृदयस्थितः विबोधनार्थाय हरेर्हरिनेत्रकृतालयाम्। उत्तमं महोदय, उत्तमम्। With a concentrated mind, that is Ekagra Hridaya Stitaha. That is Lord Brahma, with a concentrated mind, he praised that mystic sleep, Yoga Nidra, which has made its abode in the eyes of the Lord Hari. Where Lord Hari is sleeping, what can he do? So he Ekagra Chitta, he is praising Lord Vishnu for the purpose of awakening the Lord. Here, after this one, from 71 shloka, we are repeating Tantrokta Ratri Suktam. We have already done that, so we will just revise that tomorrow. Tomorrow from 49 to 87. 70 and from 71 to 87. Yeah. We will revise. Please, all of you try to practice that because we have already learned that Tantrokta Ratri Suktam. It starts from Vishweshwari Jagaddatri. 71 to 87. We have Om learned Vishweshwari Jagaddatri Siddhi Samharakariणी. So we will revise that. Tomorrow, 49 to 87, we are going to revise. Samapyamaha. Om Purnamadah Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavashishyate. Om Shanti Shanti Shanti. धन्यवादः सर्वेभ्यः। पुनर्मिलामः। राम राम राम। धन्यवादः भगिनी। धन्यवादः भगिनी। धन्यवादः महोदय। धन्यवादः भगिनी।